Hello friends, phai kaham Kok BD YouTube channel o. Friends, tini video norokno ang phunuknai kaisa normal Android mobile bai no YouTube channel bo hai khe khulok. Friends, YouTube channel o video kaham kaham upload khaikha hwnkhe income bo wngo. Phaidi friends, norokno ang ani mobile screen o twlangwi phunuknai. YouTube o channel khulokna bagwi friends, norok swkang puila norokni YouTube application no open khlaidi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai. Omo hwnkha khe YouTube ni home page. Aboni yagulo friends, norok oro nuknai je right side o email ni icon, ah jaga o click khlaidi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai. Oro norokni email ni bumung tai email ID nuknai. Aboni tola o tongo your channel. Your channel o click khlaidi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai. Friends, norok oro norokni channel ni mung no type khlaidi. Norokni channel tamoni bagwi bomo hai channel, ah channel ni mung no oro type khlaidi. Friends, norok oro norokni bumung bai phano channel khulogwi mano. Ang oro channel ni mung type khlai rwnai. Friends, norokno ang YouTube ni setting manage bomo hai khe khlai full support rinai. Tai video bomo hai khe editing khlai, video editing khlaimani apps bomo bomo, omo jotono norokno ang phunuknai. O video o norokno ang YouTube channel bomo hai khe swnam, tai bahai khe video upload khlai, abono phunuknai. Aboni yagulo friends, norokni channel ni mung type khaibaikha hwnkhe tola o nuknai di create channel, create channel o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai, norokni channel create wngkha. YouTube channel o video upload khaina bagwi friends, norok saka o nuknai di video ni icon, oro click khlai rwkhe omo hai khe interface nuknai. Oro norokni gallery o norokni je video editing khaijak, abono click khlai rwdi. Aboni yagulo omo hai khe interface nuknai. Friends, norok oro tola o nuknai di title. Video ni title o friends, norokni video ni about, norokni video tamoni bagwi, ah video ni title no o jaga o type khlai rwdi. Ang oro type khlai rwnai YouTube channel bahai khe khulok eba how to open YouTube channel. Friends, norok oro video ni title no type khai phuru title ni word no bwskangni no capital letter bai khe type khlai di. Ang oro bo haino norokno type khai phunukha, norok type khlai phuru bwskangni letter no capital letter bai khe type khlai di. Friends, norok norokni video ni title no type khaibaikha hwnkhe tola o nuknai di description. Description no norokni video ni about tai norokni alada video ni link rok oro riwi mano. Hwnkhe norokni website tongkhe website ni link bo oro riwi mano. Friends, norokno ang thumbnail tamo tai thumbnail bomo hai khe thepa tai video editing bomo hai khe khlai, thumbnail editing bomo hai khe khlai, video editing ni apps rok next video o norokno ang phunuknai. Friends, norokni description box o type khlaibaikha hwnkhe saka o nuknai di upload, upload o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai, oro norokni video ni upload processing wngnai. Friends, norok YouTube o channel khulokna bagwi eba video upload khaina bagwi jekunu doubt tongkha hwnkhe tola o comment khaidi. Friends, norokno video upload khaimani yagulo text bomo hai khe thepa, text bomo hai khe ri, abono ang next video o norokno phunuknai. Friends, o video norokni bagwi helpful wngkha hwnkhe like khaidi, comment khaidi, tei subscribe khaiwi bell icon bo press khai rwdi. Video kwtal upload wngkha hwnkhe notification manani bagwi. Friends, norokno ang YouTube channel no chalokna bagwi tamo tamo application nang, norokno ang next video o phunukgano. Friends, norok o video ni bisingtwi saimankha na YouTube channel bomo hai khe khulok tai YouTube o video bomo hai khe upload khlai. Friends, obo wngkha khe nini YouTube channel ni home page twi nwng video upload khlaimani. Tei kaisa nini YouTube application ni home page twi bo video upload khlai mano. Friends, norok oro saka o nugwi mankha na video ni icon, oro click khlaiwi bo norokni video no select khlaiwi YouTube channel o upload khlai mano. Hwnkhe friends, norok nugwi mankha na kaisa normal Android mobile bai no YouTube channel bomo hai khe khulok. Aboni yagulo friends, norok YouTube channel khulokbaikha hwnkhe YouTube channel no verify khlaina di. YouTube channel no bomo hai khe verify khlai, a video ni link ang norokno description box o rinai, I button o rinai, in screen bo rinai. YouTube channel no verify khlaiya hwnkhe YouTube channel o thumbnail thepai manya. Tai 15 minute sai video kwbang bo YouTube channel o upload khlai manya. Tini video aswk jora friends, hambai friends.